أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور، ولا الظل ولا الحرور، وما يستوي الأحياء ولا الأموات، إن الله يسمع من يشاء، وما أنت بمسمع من في القبور، إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا، فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا،
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا Ô homme, c'est vous qui êtes les pauvres vis-à-vis d'Allah. Et Allah est celui qui surpasse de toute richesse, le digne de toute louange. S'il voulait, il vous ferait disparaître et vous remplacerait par d'autres créatures. Cela pour Allah ne serait pas difficile. Nul ne portera le fardeau d'un autre si une âme croulant sous le poids de ses péchés. Appelle pour être aidé à porter sa lourde charge. Rien n'en sera porté par personne, dût-il s'agir d'un proche parent. Tu ne saurais avertir que ceux qui craignent leur Seigneur sans même le voir et qui accomplissent la salate. Quiconque se purifie pour lui-même, et c'est vers Allah que sera le devenir. L'aveugle et le voyant ne sauraient être égaux. Pas plus que ne sauraient l'être les ténèbres et la lumière. Ni l'ombre rafraîchissante et la chaleur brûlante. Comme ne sauraient être égaux non plus les morts et les vivants. Allah fait entendre qu'il veut, tandis que toi tu ne pourras faire entendre ceux qui sont dans les tombes.
Tu n'es là que pour avertir. Nous t'avons envoyé avec la vérité afin de faire heureuse annonce et d'avertir. Il n'est pas une seule nation qui n'ait vu venir à elle un avertisseur. S'ils te traitent de menteur, ceux qui les ont précédés avaient déjà traité de menteur les messagers qui leur apportaient les preuves évidentes, les Écritures et le livre pour les éclairer. Puis je me saisis de mes crayons, qu'il ne fut alors ma réprobation. N'as-tu pas vu qu'Allah fait descendre du ciel une eau par laquelle nous faisons pousser toutes sortes de fruits aux couleurs différentes? Certaines montagnes sont striées de blanc et de rouge, dont les nuances sont si variées, et d'autres sont d'un noir profond. Et pour les hommes, les animaux et le bétail, il existe aussi des couleurs tout aussi variées. C'est ainsi que parmi ses serviteurs, seuls les savants craignent Allah. Allah est certes tout-puissant et absoluteur. Ceux qui récitent le livre d'Allah, qui accomplissent la salat et dépensent de ce que nous leur avons dispensé secrètement et en public, peuvent espérer un commerce qui jamais ne se puisera. Afin qu'Allah leur attribue leur pleine récompense et leur ajoute de ses faveurs. Il est absoluteur et si reconnaissant. Ce que nous t'avons révélé du livre est la vérité même, qui vient confirmer les Écritures qui l'ont précédé. Allah est au sujet de ses serviteurs informé et lucide. Puis nous avons attribué l'héritage du livre à ceux que nous avons élus parmi nos serviteurs. Certains parmi eux se lèsent eux-mêmes, d'autres empruntent une voie médiane dans leur action. Et d'autres enfin vont au-devant des bonnes œuvres, telle est la faveur suprême. Ils entreront dans les jardins d'Éden, où ils porteront en parure des bracelets en or et des perles, et ils seront de soie vêtus. Loin soit Allah qui a éloigné de nous l'affliction, diront-ils. Notre Seigneur est absoluteur et si reconnaissant. C'est lui qui, par sa grâce, nous a établis dans la demeure permanente où ni fatigue ni lassitude ne peuvent nous atteindre. Ceux qui ont mécru auront quant à eux pour rétribution le feu de la Géhenne. Aucun coup mortel ne leur sera donné et ils ne connaîtront pas le trépas. Rien du supplice ne leur sera atténué. C'est ainsi que nous récompensons tous mécréants ingrats. Ils crieront au fond de l'enfer. Seigneur, fais-nous sortir et nous ferons le bien que nous ne faisons pas autrefois. Ne vous avons-nous pas donné assez longue vie, leur sera-t-il dit. Pour que ceux qui voulaient réfléchir aient pu réfléchir. Et l'avertisseur n'est-il pas venu vers vous? Alors goûtez le supplice, les injustes n'auront aucun allié pour les secourir. Allah connaît l'inconnaissable, Raïb, des cieux et de la terre. Il connaît le mieux ce qu'il y a au fond des cœurs. C'est lui qui a fait de vous des générations qui se succèdent sur terre. Quiconque a mécru verra retomber sur lui sa propre mécréance. Or, la mécréance ne rend les mécréants que plus infâmes pour leur Seigneur, et elle ne fait qu'ajouter à leur ruine. Dis, voyez-vous ces divinités associées que vous invoquez en dehors d'Allah? Montrez-moi ce qu'elles ont créé de la terre. Ou peut-être ont-elles pris part à la création des cieux. Ou peut-être encore leur avons-nous donné un livre dont ils tirent les preuves évidentes. Non, les injustes ne se font mutuellement que des promesses trompeuses. Allah retient les cieux et la terre qu'ils ne s'écroulent. Mais s'il arrivait qu'il s'écroule, nul autre après lui ne saurait les retenir. Il est si absoluteur et si longanime.